tangkep sose parokriser kebra phopen kabuchi karbiarong pini arni anta meri hing che thorlong le pin arong ta dolang komani aphan kasor saji keroji pule bangso berta kapaklang kali erong kali rongni kali rong thong kep sose lata atumi digle kesenga rong kali kedam tang parokriser kebra phoke senga karbi arong saide non ke digital akai mate kai kimi monira tumke thek kereya jok mobile internet computer pen cherap lok ason monitari deng malom so porle mobile internet kawe anta do thek bangwe ke hang jwa kaya hu tv laptop computer mobile uke aphialam lo meri hingmate karen ame anta chethorlong le pin akarbi arongta ilitum along riarlo dokpik langpuke lumbajong hawar kathebajong along CEM public interaction program kibidam arong pensi thekdaklo Kathabajong Joysing Purarong do lapen arong gala pule kramsarong longki kramsarong dak parong ni do ningkan kon pene nilitum kedo ke thak ladak kedo ke thak sung ke la pulo nilitum ke kachuning ke la puhelo nilitum Halloween dak de kupen 34 kali 28 kilometer bagdo di puan 16 kilometer lan bagdo ji lapen nilitum ke nang sosot ke la pu ali nang po lapen ali nang kok ji nilitum ali ke non juri nang pinang po la ke thik dingatum sita ha lan sota kali lang nilitum dak new area long sub central medical nang pinvek nang ji lapen emi school nang ji do pulote nang piun pote la ke thik dingung si nang piun pote high school ta nang kok ji de labang so arong ningkan kon do ko ladak ke establish cinema ching 1955 aning kan pen lo ni tu non an 2015 an le so lapangan ningkan ke do pen yang di tun sarkar da tambang bang tom lo la pen non ikibom sarkar tu pipilo nang era mon di tun development nang kampilo oh develop ke nili tu non amat ke cetek long ila non lahaya tuarta nili tu rong don mi karsi parat ro kacirun si nili tu lahaya tuar kabuna labang so tu wan oh labang so tua don kon lo kacirung de nili tu don thom kebra na keb doji ona na kacirung don thom kebra na keb lapan 500 nili tu kaciru melme rong berong thak lapu tuar ka chelat tuar cepan nang kok menti nili tu lasang bong nili tu tuar ka cepan tuar lah GCB aplang hot ke pasu nili tu haru ko don don kaciru lapen lan chota kali nili tu ladak sungpi ke sungading kelalo ke thegeding tum rang bang awi atok anu pa ma mobile network karen line ni karen ta nilitum aprang honang nang pi non nili ning awedalo ning la nang ki pianing kan pen cikloyoni baksido nilitum karen pen ka chetholong ta la pen non puan ta awi intib la bangari man malone chong hulab get lab lo ingel nilitum te langan ta awi nilitum ki junalang mi senang pinai la ke thegeding konsin kacari thek la pini ke bang lirama sa ka hai handa chuni rile he nasi non litum dirre bang ke tuar bang nang sot lo nasi nilitum pini la program biji bang ke nilitum ta men nang bitar mat nang hu hak lo alam bang ke men itu te la haya program ke pining si ananing kan pan ni bi hek pen hon ni putu makai pen ta ana program me thei thek lo pen la masela si pini la sana program bitan lo mari ta mek phang dak lo nasi kosonan rian ma pel he mane program me thei bang bilo chok le he la si non bang ke litum bang ke chuni rin la non kuliram sa ka hai hanta la ali abang ke la pen ali la pen litum long aku ke song hormon dopik la pen hai karen hai kiba se isu kelang hormon ata garita sung umati la si pini hai tanang ji selama ni re bang ke akuan lo saya kai isi alam no jalan la CM hadi la Dr. Trump ini lo pupen ke na itu pilo ke rapalong ke CM ke ilitum la non tulam sara ke hai pini kirap subang ke la non hemso anamelang sa hemso pena ko pekilo hemso pen bang ke non ilitum non pini ki bila kata bayong kam sarong long bang ke thegong le la hemso pen extra bang ke nang tum hem sukon lo ke long tang kan hemso tuning ke long ke nilita lapang ke nili chusa pun der mas ni libang thai sila sedang la non emile do mate dressing ileng emile na ki man lo pu pena ku pilo long tang ke emile hot ke litum
dressing England emele ke man kupil na kum arok padang pek na pilihan deh. Itu emele ke sola bensik ke bidasing ngelenga ke hai kiman hot ke itu kikupilo. Hala emele na ke man pen non an hai kupil na kujelong buntang. Sedang nilitum cetek long cetek long Pelang sar. nilitum mane ningkan ke thom plia prang pen nilitum ningkan ke thom plia prang pen mane rong e donlong hum phoring nang piji pu non nilitum don thom kere ner ke pering hum vet nang pi lan chot lo bida singleng alang ni Dressing England ko an ningkat emele man det la ring o la man det pe lan ve lang nilitum ring hongkong na pe. mane rong ni pe hum kep nang pi pu hum vet nilitum ka long i hum vet non ta nilitum hum lo school long hum la ke school mati lagi don tham kara nerkep amunit ke ladak si nilitum kacosok nang lo ihung vera ring Sila beradu tu. Intela MSc Juni Timung kan ke kupil na tugera belong nonan kan. juniti mu juniti nu cimung bang MSc man dat pen nilitum non kacho theklong ke kom ulang lata sorsai ta mithangkar bi amuni sai dia mat cukuta hai hi nilitum Nang Islam na tu silang la BJP nang di karbeng long la BJP nang ingi lo kupang te nale tu kupil lo kera belong la. BJP atau kalong. mane hola sot ke lason lo nilitum han asong sonang piji mane ring aprang ka cetang te tumhan adam pacetang ai lapen la mane la ko pipine am pikisan na pipine ta lason nang nilitum han nang ke bai nang pin nang ka nilitum han nang karjutat nang perhol do pik mane la election apolo polote stan non election party alang MSc man let penar ko anni ningkane thompli cari det pen nilitum cetek long lela Nale tu election tu tepen partai sebab Juni Timung bang kalau tak. aprang pe bang pin lang mane non la dak meeting doji lasa program tu ibu bang ke non la sadak hafta bak dole ni tum social work dak klem la pen patai hini pung patai thom dak ke bang joni ni mung Timung election tu tepen la bu nang kirek na bang tepen la nor bang pinan le bang. aprang hu bang lang mane aprang hu bang mane la tum ko ya rong nang piji e don rong kharo ri nang piji po non da ni li tum che thek long li nang pipe Hello bang sebab betul ke ni. aprang hu hai det pen ciklo yon penap pi ha bang La kowe Ipoi bang lo bang pipil. bang pipil lo Kanan kan. Then Islam na Caribbean Commonwealth Council pen Ortumia kene pen la si pula long le pata ke rondo. Islam na tapu azum ara rakam long le. long le pin la long le kota medi kota jat long le lang ni tum Line na dat. kai play mone kai play tun tabang double kera jeros tong ke pipil ni nang pipi non alu ke jo itu ni tu bikin pilo inu bahini tu mana kang berapa nang kon bang tu juni hai original kali non laga kali ko pilo la ke pinia kes e pinia atuma singi jara hita vi ine paper khali Tadi silap dan terang. Dressing England pen emele nang man tepen partai ko nang tumorong lagi sun ke aking nang cibi ke. bidang singling nilita non het oso tame thegunde pin la Ini dia lang hedo. pini alobon alangli lumajong kathabe ma pir thenat alangli ke bang cheng ke pin Nali lang kum hawara ke dressing England aking cibi ceng pin hello go. pin hello la penili to aprang a camping ke bang pin election aru pe tenili thek long li wang da wang vi tapi ni ko pilo ne alangli ni karong pik lo ne ko pini der lang la salam lo nili tum ka chuning ri dum bang ke alangli tum ke thek dia tum thek cherry mu chera tu nili tum ke dukerat rat anarat ke on nili tu pumi ju iria ke dukelak lan thek tik non nali tum ta inu bhai ni tum wang long lo cm alangli mata la satwar me hinu chini lo la pen piniang ge yo an ana sang ke tu arwe le ke yang ka langli tum wang masi pa ya vi kolan anak ki dukelak lan ta ke juna langan ta vi yo nili tu nasinang rap thegi ma ko alang ni tu age thege ding konsil kachari thega tunta lancholo nili lam thege rinda